I gama thupiang khat, papi khat in ah a zi a tate dawtlum mawk ahih manin a innkuan uh ah a ot ngeingai ciangin ah a veng papi nih in ah delhin, tua le tua a inntekpa tawh a veng papi nih tawh a om laitakin palikte tung lian in ah tayakhan dingin ah tua pasal teng thum thongah kikoih hi. Thu sitsit ta leh a zi a ta that pen kua hiam cih kithei lo ahih manin palikte in ah sit zo lo a, tua dan ah a koih pen Suangsanga Sia Thang Min Lian, Sia Lo Lam a kicipa, Suangsang a om hi. Thiatkim Lai Topa'n hopih a, paisuk in, thongah va pai inla palikte kiangah va gen in. Tua lai-ah nupi le a tate a that pen tayakhan dingin ah palikte in thum man ah, kua pen hiam cih keiman kong gen ding a, thongah va gen in ci a, Sia Thang Min Lian Topa'n sawl mawk ahi ve. Tua le Sia Thang Min Lian zong Suangsang panin ah pai in ah palikte kiangah va bang a, palikte aw, kei pen ka khua tua lai hi a, Topa'n tua danin ah hong sawl hi a cih leh, palikte in ah a mi na mu ngei hiam? Mu ngei keng. Ka matte thum uh na thei hiam? Thei keng. Ahi zongin na ngai unla, a thong sungah i lut ciangin a vekpi un ah na tukhawm ding a, tua a tukhawmte lakah a laizanga pa pen a that hi ding a, a khempit in ah tua bangin ah meima pawn om ding a, a sam tua ci ding a, a vekpi in ah thong a lut ma-in ah palikte kiangah gen sitset. Palikte aw, tua ka gen dan lianin nong san zo leh Topa'n hong hilh hi a cih teh, va pai in ah palikte tawh a va pai uh leh a gen dan lianin ah na na om mawk ahih manin, tua a thatpa pen a sinu i pasal na hi ta sen hi. Kei ka gospel paina khatah ka tuah pen bang hiam cih leh, ka zintunnate in ah ta nih nei a, a zi le a tate gel tawh a nu tawh biakinn ah kikhawmin, kikhop tuahteh ka ciah uh leh inntekpa'n zi khat na na ciahpih mawk hi. Gospel-te la lut thei lo, innteknu la lut thei lo, inntekpi la lut thei lo. Ka vekpi un ah kawmvang pan en in ah, lutkhuan a ngah om lo ka hih manun, tua zan pen biakinn ah zan puan kawmin ah ka giak uh hi. A nu tawh a zi a tate tawh giakin zingsang ciangin ah ka van teng uh pastor pa in ippi tawh va la a, biakinn sungah hong sungsukin second hand teng ka bang ngeingai uh a, kikhop kalin zino khat na na ciahpih hi zawzen hi. Tua ka gen khempeuh pen lawkite sungah piang hi lo hi. Tapidawte sungah piang hi. A inn mai-ah signboard kisuang hi. A pawlpi min kisuang hi. Tua ahih manin ute naute, tuzanin Sawltak a lian 16 a neu 31na ah thongkong cingpa kiangah Peter tenah, nang na up leh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding hi ci napi-in, Zomi papi tampi tak, Zomi nupi tampi tak en um lua kisa-in panmun bang hau mahmah na piangin bang hang innkuanpihte kikhahsuah hiam? I inn ah tuzanin kiciah kik ta hen.